lupage veel kord õnnitleda teid, tänada teid ja soovida edu järgnevate aastate edasi piirivalve ehitamisel. Tänan! Piirivalve teenete ristinõukogu arutanud läbi vastavalt mälestusmedali 10 aastat taastatud piirivalvet, statuudile esildised mälestusmedali annetamiseks piirivalvel osutatud teenete eest otsustas annetada mälestusmedal 10 aastat taastatud piirivalvet alljärgnevalt. Kaptenleitnant Ants Toomepuu, piirivalvelaevade üksikdivisjoni komandör. Tänan! Major Raivo Terve, piirivalveameti üldosakonna üle. Õnnitlen ja tänan tänase raske päevaga ka eelnevate tõsiste päevadest. Tänan! Kapten Tõnu Lauter, Neeme piirivalvekoerte kooli üle. Kapten Enno Martinen, Põhja-piirivalve piirkonna personalijaoskonna üle. Kapten Imre Arnold Tiri, piirivalveameti kinnisvaraosakonna peakortermeister. Kenad, kaunid, daamid, lugupeetud piirivalvurid ja külalised, kes te siin olete. Täna on mõnes mõttes huvitav päev, sest mul on võimalus anda teile üle järgmisest aastateks teie kõige kallim vara. Kolonel härra Harri Hein on minu poolt tagasi kutsutud õpingutelt just nimelt selleks, et täita oma võibolla ametisse asumise hetke kõige tähtsamat ülesannet olla koos Eesti piirivalvega tema sünnipäeval. Nii et minu soovitus teile, austatud piirivalvurid, hoidke ja armastage, aga kui vaja, kaevake. Minister, lugupeetud piirivalvepere, on eriti hea meel, et minu esimene kohtumine uue töökollektiiviga toimub sellisel piirivalvele väga tähtsale mälestusvõrra vajal 78. ja taasloomise 10. aastapäeval elel. No, mida ma ütleksin? Tegelikult ega need piirivalve tegemised, olemised, asjad, mured ja teie edusaamud selle 10 aasta jooksul on mul hästi teada. Oleme nii ära ööliga kui ka Tarmo Kruusiga ühise laua taga olnud siseministeriumis juba 10 aastat ja seega ma arvan, teie tubli abiga me liigume edasi
ja koos suudamme saavuttaa teille niin monenlaisia. Tahdaks täpselt samuti õnnitleda teille kõiki selle aastapäeva puhul paremat soovit teie kodudesse ja elagu meie Pirivalve. Kaptenmajor Eeli Kirsimaa, Piirivalveameti mereosakonna teenistusjaoskonna üle. Austatud piirivalvurid, Eesti rahvas on teile uhke. Te olete väga tublid. Õnnitlen teid Eesti piirivalve 78. ja taasloomise 10. aastapäeva puhul. Soovin teile edasiseks arenguks mõistust, isamaalisust ja stabiilsust. See tagab edu järgmisteks 10. aastateks. Thank you.
Alles äsja me nägime kena paraadi. Usun, et Narva linn kui tänaste aastapäeva sündmuste raskuskese ei ole valitud juhuslikult. Narva linn on läbi ajaloo väga mitmekesise sündmustega linn. Siin on ristunud sündmused nii majandusliku, usulise kui ka poliitiliste taustaga. Selle tõttu ma julgen kinnitada, et see valik on igati õigustatud. Piirivalve teenindajast kolmas järg, härra Eldar Efendijev, endine Narva linnapea. Tagasi astus Eesti Vabariigi piirivalve esimese juhina ametisse vabadussõja kangelane kolonelleitnant Ants Kurvits. Sellega oli meie riigi ajaloos esmakordselt riikliku organisatsioonina sündinud Eesti piirivalve. Täna 10 aastat tagasi määras Vabariigi valitsus kindlaks Eesti majanduspiiri kontrollpunkti asukohad ja piiridele suundusid taas noored isamaalised mehed, et pärast poole sajandi pikkust vaheaega taastada kodumaa piiride valve ajalooline järjepidevus. Eesti piirivalve oli aastatel 1990-1994 enne sõjaaegse Eesti kaitseväe sõjaväliste tseremooniate esmataastaja. Järgides isade, vana ja vaarisade kombed, alustas meie piirivalve 1992. aastal lipuvardale kanga kindlusnaelte ja piirivalvele eriti tähtsatel tähtpäevadel mäletusnaelte löömist. Lipukanga, kiitusnaer. Lüüa temale 2000 aastat valmistatud mäletusnaer. On jäänud piirivalves teatud üldine võibutus. Ma tahaksin piirivalvele jätta vastava väga sümboolse mälestuse. See on male laud. Seal on sees ka kujundin mõnugi. Sest male on vana hinna tarkuse järgi tarkade meeste intelligentse vastasseisu sõjaväelle.
Eesti piirivalve on midagi erilist, mis on täna Eesti riigil olemas. Kui te hoolega neid nimesid ja ametinimetusi kuulasite, mis tänagi siin ette loeti, siis piirivalve sõpru, piirivalve toetajad, piirivalvest läinud ohvitsere on Eesti peal väga palju. Piirivalvest, teenistusest olevatest ohvitseridest ealiselt aastatelt kõige vanemad. Tavaõiguse alusel on meil teatud privileegid ja neid kasutades oleme me piirivalve ülema loal oma isiklike kulude ja kirjadega asutanud piirivalve veteranide rändauhinna piirikaitse. See rändauhin antakse lähema 10 aasta jooksul igal piirivalve aastapäeval ühele tublimatest piirivalve nooremohvitseridest. Oleme otsustanud selle auhinna esimesena anda saatse kordoni ülemale leitnant Eiki Soomeraiule.